Kita melanjutkan pembacaan kitab Tangga Ibadah, pembatal-pembatal wudu lima. Itulah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغرر. أما بعد، فيا عباد الله. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وقال sunat-sunat wudu banyak di antaranya. Iya kah? Sampai situ, Ilai? Sampai situ kah? Ada yang ingat kah? Sampai situ lah, Don. Pembatal wudu kah sudah? Nah, pembatal-pembatal wudu berarti halaman 17. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala masih mengumpulkan kita di tempat ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini senantiasa mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan juga salam mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas keluarga, sahabat, serta seluruh umat beliau ila akhir zaman. Kita melanjutkan pembacaan kitab Tangga Ibadah, pembatal-pembatal wudu lima. Itulah. Yang pertama, keluar sesuatu dari kubul atau dubur kecuali mani. Yang pertama, ujar sidin, pembatal wudu itu keluar sesuatu dari kubul atau dubur, dari lubang kemaluan atau lubang burit. Itu pembatal wudu. Kalu pang misalnya nih, misalnya tataguk kalikir, tahu lah kalikir, kelereng, tataguk kalikir, sakali isuk bukah-bukah, bukah-bukah, kaluar kalikirnya jalan burit. Nah, itu batal wudu. Keluar sesuatu dari kubul dan dubur, apalagi mun nang sudah nyata nang kamih, bakamih atau bahera, itu nyata banar sudah batalnya. Ini sesuatu nang keluar dari situ sudah membatalakan wudu, kecuali banyu mani. Nah, mani kada batal wudu kalau kita keluar mani. Keluar mani, tapi bukan perantaraan bersetubuh, bukan perantaraan kita tamimpi guring. Kalau misalnya duduk, duduklah, duduk di muka, di pinggir jalan. Sakalinya kucing kawin di hadapan. Nah, kucing kawin di hadapan. Timbul Mister X di bawah tu berdiri jua. Keluar mani. Nah, itu kada batal wudu. Asal keluar mani, tapi wajib mandi. Tapi wajib mandi. Nah, kalau banyu yang lain, banyu wadi, banyu maji itu keluar, batal wudu kita. Kalau mani kada batal. Yang kedua, pembatal wudu, tidur yang tiada tetap tempat duduknya. Amun guringnya baduduk, asal jangan tajunggat-junggat, kada batal. Ang guringnya nah, urang mahotbah tu taguring, tapi tegak aja tarus. Kecuali sampai hilang sama sekali ingatan. Ini biasanya kalau kita tuh orang khotbah tuh, apa bahasa Banjar tuh yo, rarawaian. Ada haja mendangar gitu nah. Cuman kada tapi sadar lagi napa nang dipandir khotib tu, kada tapi paham kada. Cuman ada rarawaian. Rarawaian tahu lah. Nah, amun guringnya basandar, batal wudunya. Mun basandar. Soalnya bila kadada kasandaran, inya tu tarabah. Bilanya rabah berarti batal wudu. Bila basandar, batal wudu. Yang ketiga, pembatal wudu hilang ingatan sebab gila, mabuk, dan pingsan. Nah, itu membatalakan wudu jua. Hanyar imbah tuntung bawudu misalnya, bejalan ke kamar, rabah, tahantup kepala di lantai, kada pingsan kada, tapi bingung. Aku di mana, jar? Napa, jar bini? Ikam siapa, jar? Nah, iya toh. Itu gila tuh artinya, walaupun gilanya hanya sebentar aja, satumat aja gilanya. Imbah rabah nih tadi kalau tahantup, ditakuni bini, kenapa, jar bini? Ikam siapa, jar? Gila sudah tuh. Dicatuk oleh bini pulang di kepala, sadar aja pulang. Nah, tatap batal sudah wudunya tadi. Atau imbah baudu minum, tapi minumnya kababanyakan sampai mabuk. Ha? Minuman tu bisa mamabukakan jua ikam. Minuman anu tu, banyu putih tu minum ja banyak-banyak. Sampai muntah tu mabuk tu artinya. Nya nang ngarannya mabuk ngitu lah, nang ngarannya bujur-bujur mabuk tu inya sampai muntah, sampai kada sadar lagi. Mun nang kuciak-kuciak di pinggir jalan tu kada mabuk gitu. Tu raum, hilang ingatan gitu, gila. Mun nang orang bujur-bujur mabuk tu inya muntah, taguring tu. Hilang, ada hilang sama sekali. Nah, itu pembatal wudu jua. Yang keempat, tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang boleh kawin. Nah, yang boleh kawin. Tersentuh kulit lah. Tersentuh kulit nih kulit, lain rambut. Kalau ai seorang menjapai, membelai bini misalnya nah di rambut tuh kada batal. Atau menjapai gigi bini nah. Bini suruh bakurihing gitu kan, dijapai giginya kada batal. Apalagi menjapai kuku kada batal, kuku bini dijapai. Nah, nang boleh kawin, siapa-siapa nang boleh kawin, nang kada boleh kawin tuh sedikit aja kita. Nang kada boleh kawin tuh mama, acil, habis itu mintuha, ading, atau kakak. Nah, di lain daripada itu batal barataan tuh. Mintuha atau kita tuh kada batal karena kita kada boleh kawin. Habis itu acil tibang ke abah, kada papa. Nah, kalau sudah di luar daripada nang itu, batal wudu kita. Bakas bini pang jar, bakas bini kada batal. Matlah, bakas bini kada batal. Bakas bini duduk. Lain bakas bini nang imbah kita cerai. Imbah kita cerai, kita japai bakas bini kalau tetap ai batal. Bakas bini. Bakas bini barabah kita japai kada papa, bakas bini duduk kada papa, bakas bini. Kan kada paham kalau. Mintuha lambung batal. Soalnya kan kita kada ada berhubungan langsung dengan anak sidin. Mintuha lambung tuh kalau kayak mintuha dari dangsanak kita kaitu kalau itu batal. Kita kada papa kawin lawan sidin boleh. Dangsanak sepersusuan kada batal. Sasusu. Kada papa. Habis itu, nah kalau tiri, tiri lah. Tiri sama-sama sakali tiri. Abah kita kawin lawan bini anum sidin, bini anum sidin membawa anak bibinian, batal kita. Tapi kalau lawan mama kita tadi, lawan mama tiri kita tadi kada batal. Kada boleh kita mengawini bakas abah. Tapi kalau lawan anak sidin, kita batal. Nah, karena ada nang di situ ada tujuh golongan nang membatalakan tuh, ipar tuh batal, Sepupu batal, bini paman batal. Abah kita bisi dangsanak lalakian, bini sidin ada, tu batal kita. Kalau lawan pamannya tadi kada batal, kalau anak ading kita ada bibinian, besalaman lawan paman kita tadi, kada batal. Tapi kalau kita besalaman lawan bini sidin, batal. Paham lah? Ini nang batal tu nang bersentuhan kulit lah, kulit. Kalau gigi sama gigi kada. Kalau sama-sama, ampun maaf, sama-sama juhing misalnya gigi, beciuman, tapi gigi sama gigi aja nang tahantup, kada apa-apa. Yang kelima, pembatal wudu jua tersentuh kemaluan dengan tapak tangan atau perut jari. Nah, ini tapak tangan ya kaya jari-jari semalam. Nah, ini nah, nang membatalakan. Kalau pang misalnya gatal, gatal Utuh Lungur tuh gatal, seorang ini bawudu, manggaru tapi pakai ini kada batal, pakai belakang. Bagusuk kaya ini nah, nah ini digusuk kaya ini. Tapi amun nang ini batal. Tangan ini. Handak kada batal lagi, pakai lapis, belapis kain, di luar tapih aja bagaru, gisang situ kuat-kuat. Anu pang jar, amun bini pang manggaruakan jar, kaya apa, Mat? Batal kada wudu? Hah? Kenapa jadi kada batal? Ada di dalam, digaruakan bini. Batal. Karena apa? Batalnya itu bukan karena kita menjapai, tapi bini menjapai kita. Batal. Nah, jadi banyak pertanyaan-pertanyaan yang menjebak kaya itu kena. Nah, jadi pembatal wudu keluar sesuatu dari kubul atau dubur kecuali mani. Nah, apa aja nang keluar lah, angin. Apalagi cacing keluar. Geliat-geliat misalnya di burit, napa nih jar, sekali dilihat cacing keluar, batal wudu jadinya sudah. Karamian, amunnya keluar batal. Ini biasanya kaya ini, jar guru fikih kami bahari, cacing tuh imbah keluar inya kita apa, kita kapit, kipitnya bebulik ke dalam, kada jadi keluar. Tapi bilanya sampat keluar sudah tuh batal wudu kita. Sampat terasa keluar tuh nah. Kita, ya kan biasanya kita kapit kalau masuk pulangnya ke dalam, kada jadi keluar tuh batal wudu. Cacingan. Nah, cuman terkadangnya ada kaya ini. Rasa kaya apa yo lah, kaya apa yo memadahakan tuh yo. Ibaratnya kaya banyu tuh nah, ada blubluk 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 ya, kaya gelambungannya tuh nah. Ada di burit tuh rasanya nang kaya keluar angin. Tapi itu sebenarnya keluarnya di sela-sela, bukan keluar dari duburnya lah. Itu kada batal wudu. Sisanya kakap bakas nang dikapit oleh burit nih nah. Keluar rasanya kaya ada tup, debrup, ja kaya itu tuh nah. Tapi kada keluar dari duburnya. Itu kada batal wudu kita. Ini biasanya ada merasa nang kaya itu tuh, rasa ada keluar, tapi itu keluarnya di luar daripada dubur. Nya nang ngarannya nang membatalakan tuh nang keluar dari karicat seribu. Karicat seribu tuh ngarannya. Nang kita batal wudu gin menjapai nang itu, kalau menjapai burit aja kada batal. Tapi bila menjapai nang lubang tempat keluarnya itu, itu nang batal. Dan batalnya bila kita pakai telapak tangan. Nah. Ya. Habis sudah masalah wudu. Tambahan jar sidin, kalau tersentuh kulit laki-laki dengan rambut, kuku atau gigi perempuan yang boleh kawin, wudunya tiada batal. Demikian juga sebaliknya. Nah, kada batal. Kalau kita di atas menjapai rambutnya, menjapai giginya, atau menjapai apa, kukunya, kada batal. Lanjut kita yang bab yang baru, yaitu mandi. Mandi ialah mengalirkan air ke seluruh tubuh dengan niat yang tertentu. Sebab-sebab yang mewajibkan mandi. Nah, bila ini ada, maka wajib kita mandi. Mandi wajib ngarannya. Satu, keluar mani dengan sebab bermimpi atau lainnya. Itu tadi. Pokoknya bila kita keluar banyu mani, wajib mandi. Maka sudah tadi. Lah, keluar mani itu wajib mandi, apapun sebabnya. Baik itu tamimpi, kauyuhan, mahayal, nonton nang kada baik, misalnya tuh, lah tetap wajib mandi. Amun tamimpi tapi kada keluar mani, kada wajib mandi. Guring nih. Babangun, aku tadi tidak saya tamimpi jar. Tamimpi lawan galuh nih. Tapi dilihat-lihat di bakas tapih nih kadada, dicium-cium kadada bau-bau mahung. Kada wajib mandi, soalnya kadada bakasnya. Tapi walaupun kadada bamimpi, guring nih. Bangun, babaya handak anu lihati bapulau Kalimantan ada di tapih. Apa ini? Japai pina likat-likat. Cium bau mahung. Nah, wajib tuh mandi. Walaupun kadada bamimpi, tapi tuh yakin keluar. Betakun aja kan. Kenapa ya umanya jar aku tadi kadada tamimpi ikam. Kadada tamimpi, tapi kenapa keluar apun aku lah banyu mani? Bujur aja nang bini pian kadada tamimpi, tapi rahatan pian guring tadi ulun guliming. Makanya keluar. Nah, itu wajib kita mandi itulah. Wajib mandi. Apapun sebabnya bila keluar mani, wajib mandi. Yang kedua, bersetubuh meskipun tidak keluar mani. Nah, itu tadi. Sebalikannya pulang. Walaupun kada keluar mani, bila kita bersetubuh, jima, kawin lawan bini, itu wajib mandi. Batasnya orang dikatakan bersetubuh, batasnya orang yang diwajibkan mandi kaya apa? Apabila susunatannya masuk. Tuh tangkalan, tangkal. Betangkal kalau berataan kalau ada kadang kada betangkal. Takon pang, ada kadang kada betangkal. Bila tatangkalannya itu sampat masuk, tabuat, maka itu wajib mandi. Ini ampun maaf kita lah, ini tejorok sedikit kada apa-apa. Ampun bibinian, ampun kita. Ini tatangkalannya misalnya nah batas kuning ini nah. Hilang ini, maka wajib mandi. Walaupun babaya masuk misalnya nih hanyar hilang nang ini, bangun anak, cabut kada jadi, tatap wajib mandi. Nyata kan toh? Apalagi mun sampai hilang sama sekali sebigian. Hilang sebigian, aku kada keluar mani ja, tatap wajib mandi. Siapa nang wajib? Badudua. Tatap wajib badudua mandi. Walaupun nang susunatannya tadi aja, babayanya aja masuk, cabut kada jadi misalnya, tatap wajib mandi. Yang ketiga, berhenti dari haid atau nipas bibinian. Nah, itu wajib jua kita memadahi bini, jangan kada dipadahi. Yang keempat, beranak. Nah, itu tadi. Makanya inya terkadang bibinian amun kada dipadahi, amun kada pernah belajar, dikiranya mandi itu imbah tuntung nipas saja. Nyatakan nih lah, ini nang bini-bini nang handak baisi anak pulang nih. Mandi bibinian itu kena dua kali bilanya beranak. Satu, mandi imbah beranak. Yang kedua, mandi sesudah berhenti dari nipas. Nang pertama tadi ngarannya mandi wiladah, mandi sesudah beranak, sesudah melahirkan. Pabila wajib mandinya? Imbah inya beranak, bila sudah kawa inya bejalan, kawa bediri, kawa bejalan ke dapur, handak bekamih ja inya misalnya, wajib tu sudah mandi inya. Jangan mandi nang imbah nipasnya aja. Ya lah. Yang kelima, mati yang bukan mati syahid. Nah, amun ikam tu kena rahmatnya mati, kada mati syahid kam wajib mandi. Cuman kalau nang kelima ni kada boleh mandi sorangan. Lah, nang kelima ni tadi nah, mati yang bukan mati syahid. Kalau nang satu sampai ampat itu kada apa-apa kita mandi sorang. Tapi bila nang kelima ini kada boleh mandi sorangan. Mati yang bukan mati syahid tu kada boleh kita, wajib mandi. Kita nih mati, Tapi kada mati syahid, wajib kita mandi, tapi kada boleh mandi sorangan. Harus dimandii urang. Iya, Bang, rahmatnya. Bila mandi sorang, urang nang bukahan. Ya lah. Nah, ini nah wajib-wajib mandi lah. Wajib mandi tadi apa? Wajib mandi lima. Satu, keluar banyu mani. Apapun sebabnya, wajib mandi. Kedua, bersetubuh meskipun tidak keluar air mani. Yang ketiga, berhenti dari haid dan berhenti dari nipas. Yang keempat, beranak atau melahirkan. Yang kelima, mati yang bukan mati syahid. Itu wajib, nang wajib-wajib mandi. Nang kita nih, lalakian nih, nomor 1, nomor 2, lawan nomor 5, itu aja kalau. Mun nang nomor 3 lawan nomor 4 kada mungkin lah kita ada. Ha? Rukun-rukun mandi, rukunnya tuh sedikit aja, mandi itu dua aja. Ya kalau satu handuk, dua banyu aja. Rukun mandi ada berapa? Dua. Napa aja? Satu handuk, dua sabun. Padahal nah iyanya nih ini. Satu niat, yang kedua menyampaikan air ke seluruh anggota badan. Dikit aja niatnya, anunya, rukun mandi itu. Satu niat, apa niatnya? Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardan lillahi ta'ala. Sanghajaku mandi mengangkatkan hadas besar, apa, karena junub misalnya, atau kena pulang karena haid, karena nipas, karena wiladah, wajib karena Allah Ta'ala. Itu niatnya apabila ketika banyu sampai di salah satu anggota tubuh kita. Itu pasang niat lah. Niat nang mana? Niat tu nang dalam hati, lain nang nawaitu tadi lain. Nang nawaitul ghusla aja itu lain niat, itu lapas niat. Nang ngarannya niat tu yang di dalam hati, sanghajaku mandi, nah itu tu niat tu. Handak nyaman itu, banyu tu nah kubui dahulu ke tangan. Sanghajaku mandi, mengangkatkan hadas besar karena Allah Ta'ala. Nah, itu niat tu nyaman. Atau pakai apa? Apa ngarannya tuh? Shower. Hidupi shower, gugur banyu, langsung beniat, sanghajaku mengangkatkan hadas besar wajib karena Allah Ta'ala. Tu niat, bila kada baniat, maka kada sah mandinya. Nang kebanyakan nang salah dahulu, niat itu kubuyan terakhir. Nah, itu nang salah tu. Memang kan kita kena ada sunat-sunatnya, bakubal, jar orang kampung, bahasa orang kampung tu bakubal tu, babarasih dahulu nah. Mandi dulu, basabun, basampo dulu. Tuntung babarasih, hanyar mandi junub bahasa. Baniat, sanghajaku mandi mangangkat hadas besar karena wajib karena Allah Ta'ala. Tapi bujur-bujur pulang mandinya sampaiakan ke seluruh anggota tubuh. Jangan nang segayung terakhir itu aja. Imbah baniat segayung tuntung, nah tu luput. Belum, kada sampai banyu ke seluruh anggota badan. Nah, kena ada sunat-sunat mandi itu bakubal, baudu dahulu. Bakubal itu artinya babarasih dahulu. Baistinja dahulu, babasuh. Lah. Nah, yang kedua menyampaikan apa, air ke seluruh anggota badan, rambut dan celah-celah lubang anggota. Nih, hidung dimasukakan, telinga digusuk bujur-bujur. Apalagi burit digusuk bujur-bujur, masukakan tu pang banyu seberataan, sampaiakan banyu itu bujur-bujur ke seluruh anggota badan. Jangan kada disampaiakan. Beda lawan tayamum. Kalau tayamum tatap ai mandi junub nih, junub. Tapi pakai tayamum tatap muha lawan tangan aja. Kan dulu ceritanya zaman sahabat, ulun junub ya Rasulullah. Tapi pas musim itu musim kadada banyu, kemarau. Maka bertayamumlah ujar Rasulullah. Akhirnya ada sahabat nang beguling-guling di tanah. Kaya ayam, anu kaya kucing, ada nang kaya ayam anu pakai tanah. Nah, jar rasanya tatap turun ayatnya itu, "Famsahu biru'usikum wa aidiyakum." apa, cukup muha lawan tangan aja itu tayamum. Kalau mandi lain, kalau mandi semuanya wajib disampaiakan banyu tu ke seluruh anggota badan kita. Rambut bujur-bujur basah, bujur-bujur sampai ke dalam basah-basah, jangan alang-alang lah. Nah, dua ini aja nih anunya, rukunnya mandi. Kalau rukun-rukunnya wudu tabanyak, anam. Kalau rukun mandi itu dua aja. Yang pertama niat, yang kedua menyampaikan apa, air ke seluruh anggota badan atau anggota tubuh. Bila ada nang bakas cat-cat dibuangi, bakas lem Alteco dibuangi, nang menegah banyu masuk ke dalam. Kalau oli itu biasanya kada anu, oli itu kan termasuk benda cair aja. Jadi kada menegah banyu tuh. Oli aspal tuh menegah tuh. Spidol, apalagi lem Korea, lem Alteco, cat. Hah? Anu, kasusuban tapi nang di luar. Susuban di luar nah. Kasusuban lo, tapi inya kelihatan di sini tuh kada manu kulit kena tuh. Cabut dulu sama sekali. Apalagi duri, melatup kada apa-apa kalau melatup, kada kawa di anu, soalnya melatup gitu. Bisul, ada kotek maginnya, kotek. Makanya hati-hati, kotek tuh bibinian bakotek. Jangan bakotek sembarangan. Ketek lain, ketek, kotek. Kalau besemirnya ada semir yang tembus banyu, ada hena kan, hena kan ngarannya lah. Itu kada apa-apa, yang kada boleh itu kan semir-semir yang menegah tembus banyu. Itu kada sah. Berapa dah? Nah, jam 9 dah. Dah, itu aja dulu kita malam ini. Pembatal wudu tadi ada lima. Satu, keluar sesuatu dari kubul atau dubur kecuali banyu mani. Yang kedua, tidur yang tiada tetap tempat duduknya. Kalau guring berabah pang, ya nyata sudah. Ini nang dibahas nang duduk. Ih, betakun aja misalnya pulang kena. Mun berabah pang, maginnya ai sudah. Ini nang guring nih biasanya kayak ini nah. Nah, nang batal tuh lah. Ini guring, tak tajunggat, buritnya tangkat tuh batal tuh. Amunnya tetap aja kawa kayak ini nah, kada batal. Yang ketiga, hilang ingatan sebab gila, mabuk atau pingsan. Yang keempat, tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang boleh kawin. Nah, yang kada boleh kawin tadi siapa dah? Mama, anak, kakak atau ading, apalagi mintuha, acil, acil nang langsung. Nah, kalau sudah sepupu, sepupu batal dah lah. Sepupu boleh kita kawin. Sepupu boleh kawin. Kamanakan pang jar. Kamanakan, kalau kamanakan wujud nang kita sama-sama berdua bading lalakian, kada batal. Aku bisi ading lalakian, anak adingku nih bibinian, kada batal. Kada boleh kawin. Kalau sepupu boleh kawin. Sayyidina Ali tuh lawan Fatimah tuh kan, apa hitungan kamanakan sepupu tuh, kamanakan sepupu lawan Nabi, lawan Nabi itu kan, lawan Nabi itu kamanakan oleh abahnya Sayyidina Ali. Jadi Fatimah itu hitungan cucu daripada abahnya Sayyidina Ali, artinya kamanakan oleh Sayyidina Ali. Nah, kemudian mandi, wajib mandi itu dengan lima sebab. Satu, keluar mani dengan sebab bermimpi atau yang lainnya. Yang kedua, bersetubuh meskipun tidak keluar mani. Lah, ingatakan tadi lah, nang ngarannya bersetubuh tadi. Nah, kaitu jua nih, ampun maaf banar, ampun maaf. Kita jangan pernah menyambat orang berjinah. Kita jangan menyambat orang berjinah bila kita kada bujur-bujur menyaksiakan, bagaikan di dalam kitab I'anah tuh, bagaikan cincin masuk ke dalam jari. Baya orang masuk misalnya nih, kita di luar situ ada, di dalam sini bah jar si anu, ni ojek tuh bejinah jar, kanapa? Inya beduduaan dalam sekre jar lawan bibinian. Kada boleh kita kaitu. Kecuali bujur-bujur kita menyaksiakan bagaikan cincin masuk ke dalam jari, hanyar boleh kita menyambat orang bejinah, karena jinah tuh Termasuk dosa besar bila kita menyambat orang nang kada berbuat jinah, kita sambat berjinah, maka itu juga besar banar tuh. Nah, kaya nang tadi kan, nang menyebabkan kita mandi bersetubuh meskipun tidak keluar banyu mani. Keluar mani, kada keluar air mani, tapi bersetubuh. Nang ngarannya bersetubuh itu bila tatangkalan susunatan kita tadi tinggalam. Walaupun kada jadi dicabut bahasa. Helmnya tuh, nah, helmnya hilang. Napa tadi? Ada kah nang belum besunat sini? Nya bila nang belum besunat kada kelihatan tatangkalan yang itu. Nya behelm harus besunat dulu. Nang sudah besunat, mun belum bebini lakasi bebini. Kasiannya manyunat, bayar banyunat gasan bakamih wara lah. Yang ketiga, berhenti dari haid atau nipas. Nah, ini ingatakan bini kita, bini kita nang diingatakan. Kaya Mas Wakil nih kan, sudah lah 40 hari. Udah lewat lah. Nah, nipas itu kada mesti harus 40 hari, ingatakan tuh. Bini dipadahi. Haid kada mesti harus 7 hari. Nya anu tunggu belum 7 hari, belum 7 hari jar. Bisa aja haid itu seharian semalaman aja barasih. Wajib sudah inya mandi langsung. Nipas pun kaya itu jua, bisa aja seharian semalaman. Hari ini beranak, isuk barasih sudah bisa. Cuman kebanyakannya memang orang 40 hari, 40 malam. Dan bisa jua lebih daripada 40 hari, 40 malam. Kena ada aja pembahasannya. Yang keempat, beranak. Nah, imbah tuntung beranak, mandi wiladah ngarannya. Nah, ulun nang bingung tuh dan kada sempat dahulu betakun, amun beranaknya sesar kaya apa? Wajib mandinya tuh pabila gitu nah, nang ngarannya mandi wiladahnya. Kena lah bila ada nang kawa betakun bubuhan pian-pian nih, betakun wadah paguruan, wadah siapa kah? Tuh kaya apa? Apakah tetap apabila inya sudah, inya kan biasanya ujar pang, ulun tuh alhamdulillah beisi bini kada suah sesar, normal tarus. Ujar tuh kan bila sesar tuh kada boleh mandi kalo jar. Berapa bulan? 2 bulan. Han, kaya apa ngitulah. Nah, itu nang harus ditakunakan tuh. Yang kelima, nih yang kelima tadi nah, wajib mandi. Penyebabnya mati yang bukan mati syahid. Nah, ingatakan Rahmat lah, bila ikam mati tapi kada mati syahid, ikam wajib mandi. Tapi jangan mandi sorang, itu aja. Itu digaris bawahi, digaris bawahi. Bila ikam mati, bapasan ja kena, bila aku mati, tuh mandii lah. Aku kada handak mandi sorang. Rukun-rukun mandi, yang pertama niat, meletakkan niat itu waktu mula-mula membasuh satu suku dari anggota badan. Niatnya seperti sahajaku mengangkatkan hadas besar seluruh tubuh fardu karena Ta'ala. Lapas niatnya nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani fardan lillahi ta'ala. Yang kedua, rukun mandi menyampaikan air ke seluruh anggota badan, rambut dan celah-celah lubang anggota. Tambahan, kalau ada di anggota najis ainiyah yang tiada suci dengan sekali basuh, maka wajib menghilangkan terlebih dahulu. Bila ada najis nih di awak kita, tapi najisnya ainiyah, itu maksudnya nang kawa kelihatan. Lain mun nang kada kelihatan. Tahi kah misalnya berikit. Imbah anu, imbah jima lawan bini malam, taguring langsung, tabehira, sampat karing di burit. Nah, amun disimbur-simbur gitu aja kada hilang tahinya, maka dibuangi dulu tuh. Wajib tuh. Mau sampai taguring sampai karing kaya apa lah. Ada kawa ai. Yang ngarannya hukumnya kaya itu ada. Wajib dibuangi dulu. Atau ngini ja nah nyaman tuh leh. Pacah bisul sakalinya malam. Berikit nanahnya sampai karing sudah. Itu dibuangi dulu, dibarasihi bujur-bujur dulu. Nya bila darah karing tuh kalau mau dikubui-kubui aja kada hilangnya. Harus dikarik bujur-bujur. Dibuangi bujur-bujur. Nah, itu wajib jua jadinya. Nah, wallahu a'lam bisawab. Nah, insyaallah minggu depan malam Senin itu amun kada hilap nisfu Sya'ban. Ya kalo? Jadi itu otomatis kita parai jua di sini. Masing-masing aja beribadah. Handak nang ibadah nang paling bagus tu kan imbah isya tu nah baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. 2000 berapa? 375. Ya kalo, 2400 kurangi 25. Itu pulang, Allahummaghfirli wa tub alayya 1000 kali. Apalagi banyak aja, kena ulun mencatatakan, kena ulun andak di grup lah, mun handak membaca. Baca la ilaha illa anta, paling kada banar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nang jangan ditinggal malam itu. Baca ya paling lawas tuh mun sambil duduk-duduk ya 2 jam lah sambil nonton TV. Baca nang nyaman pakai tasbih digital. Amun pakai tasbih ini bisa kada ingat kena nah. Karena takatik, talapas misalnya, kada ingat lagi sudah. Nyaman tuh pakai tasbih digital. 2375 kali la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, maka pada besok harinya inya dicabagaikan bayi nang baru lahir dari mamanya. Kadada dosa. Kan? Apa nyamannya nih membaca itu aja, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu tasbih Nabi Yunus. Nabi Yunus dikeluarkan dari parut iwak karena membaca tasbih ning itu. Nah, itu insya Allah kena ada catatannya di rumah tuh, kena ulun foto, ulun kirim di grup. Mudah-mudahan kawa maamalakan barataan. Nang imbah maghrib itu kan masing-masing di rumah aja lagi tuh, atau di masjid masing-masing baca surah Yasin tiga kali. Niat pertamanya mudah-mudahan panjang umur dalam taat kepada Allah. Nang kedua, niatnya membaca Yasin itu pulang, mudah-mudahan diberikan rezeki nang halal untuk bekal beribadah kepada Allah. Nang ketiga, baca Yasin. Ini jangan diaminakan, niat kaina. Lain berdoa nang ini. Niat membaca Yasin malam nisfu Syaban tuh kena. Nang ketiga, mudah-mudahan niatnya tuh mudah-mudahan meninggal keadaan husnul khatimah. Itu niatnya tiga kali. Amunnya nang masing-masing di masjid kena, ada nang sembahyang tasbih, ada jua ya kalo. Amun handak jua pulang maamalakan, kalo ya handak mencoba-coba bubuhan ikam, sembahyang sunat 100 rakaat. Setiap rakaatnya qul huwallahu ahad 10 kali. Kalo ya, dan handak mencoba sama-sama di sekretariat nih, nah, buhan ikam siapa nang jadi anunya, memimpinnya, jadi imamnya, itu insya Allah jam 2 tuntung. Jam 9 misalnya mulai start, ya jam 2, jam setengah, jam 3 tuntung tuh. Sembahyang niatnya apa? Mau sunat mutlak aja. Usalli sunatan rakaataini lillahi ta'ala. Sengaja aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Fatihah, qul huwallah 10 kali. Setiap rakaat tuh. Jadi 100 kali 10. Berapa? 1000 kalo. 1000 kali qul huwallahnya. Itu faidahnya, fadilatnya di antaranya penebus diri kita. Aku alhamdulillah tiga kali. Tiga kali kah taamalakan gitu ya, sampai jam 2 tadi hanya tuntung. Mun handak mencoba. Dua kali, sakali, dua rakaat sakali salam. Makanya usalli sunatan rakaataini, sengaja aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Dua rakaat salam. 10 kali salam misalnya kan 20 rakaat tuh. Ngopi dulu, berokok dulu, kada apa-apa. Kena sambung pulang. 100 rakaat. Pian lagi kada, anu, kada menggawi lagi kah? Ja kada bisa nah, uyuh dah. Dahulu cangkal masih anum. Ini uyuh dah. Mana-mana mencoba. Cuma amun sorangan bisa kada kawa. Mun sorangan bisa kada kawa. Paling kada berdua atau bertiga kawan itu nah. Jadi kawa bersemangat. Nah, mudah-mudahan kita panjang umur, sehat walafiat, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa abah mama kita jua diampuni, dosa guru-guru kita berataan diampuni oleh Allah, dosa anak bini kita, dangsanak-dangsanak kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat kita semua dikabulkan oleh Allah, dan lebih-lebih lagi mudah-mudahan kita seberataan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وذريتنا من أهل العلم وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Minta halal, minta ridha barataan.